Willkommen an allen. Bienvenue à toutes et tous. Benvenuti a tutti. Oui, bienvenue au 14e symposium de l'Association suisse de physio du sport. Et les divers conférenciers qui vont intervenir aujourd'hui vont explorer le thème de Around Running. So, herzlich willkommen an allen zu unserem 14. Symposium. Verschiedene Speakers, hoffentlich interessante Themen. Wir freuen uns. Vous les avez... Muss ja nicht mehr sagen. Ist okay? Vous avez pu les lire, soit sur notre site internet, soit dans votre programme. Vous les avez aujourd'hui sur la scène. On les remercie déjà de leur intervention. Ce sont des conférenciers de renommée internationale et qui ont véritablement un avis spécialisé sur la course à pied. Nous sommes aujourd'hui plus de 350 participants, c'est-à-dire que nous jouons, comme on dirait dans les joutes sportives, à guichet fermé. On a dû refuser plus de 50 participants pour des raisons d'équité et de sécurité. Au nom du comité, on s'excuse pour les gens qui n'ont pas pu aujourd'hui participer. So, zuerst vielen Dank an euch allen, da zu sein. Aufgrund der Sicherheitsmaßnahmen mussten wir doch einige Interessierten zurückweisen. Aber wie gesagt, das ist eine große Ehre für uns, dass es immer quasi ausverkauft ist und vor allem Dank euch. So, nochmals danke für die Unterstützung und Teilnahme am Kongress und auch am Verband. J'aimerais saluer la présence à ce congrès du Dr Boris Gojanovic et Pierre-Étienne Fournier, qui sont membres du comité de la Société suisse de médecine du sport. Merci à vous. So, ebenfalls danke für die Anwesenheit von zwei Vorstandsmitgliedern der Schweizerischen Gesellschaft für Sportmedizin, Herr Dr. Boris Gojanovic, auch zu finden im Magazin mit einem ganz speziellen Interview, und Dr. Pierre-Étienne Fournier. Bien évidemment, une telle manifestation ne pourrait être mise sur pied sans l'appui de nos sponsors et de nos exposants. Nous vous prions de faire honneur à leurs prestations durant les pauses et durant la pause de midi. Ebenfalls einen großen Dank an unseren Sponsoren und Aussteller. Bitte besuchen Sie der Raum, gerade hier daneben, mit allen Ausstellern. Versucht die Zeit dort ein bisschen zu verbringen. Das ist als Dankeschön für die große Unterstützung. Et j'aimerais particulièrement remercier tous les membres du comité qui ont fait un énorme travail pour mettre sur pied cette conférence, et je les en remercie vraiment vivement. Ebenfalls ein riesen Dankeschön und Komplimente für alle Komiteemitglieder für die großartige Arbeit, immer wieder, Jahr für Jahr, für Verband und Kongress. Vous avez pu apercevoir des jeunes physiothérapeutes qui fréquentent la filière physiothérapie de la HESS au Valais avec leur t-shirt orange. Je remercie le directeur de l'école de la HESS au Valais qui met à disposition justement cette aide qui nous est très précieuse lorsqu'il y a plus de 300 personnes à gérer, notamment à l'accueil et pendant les pauses. Ihr habt sicher gesehen, die Boys and Girls in den orangen Shirt, das sind Physiostudenten von der HESO Valais, Wallis, und die seit Jahren die unterstützen uns, dank auch die hervorragende Zusammenarbeit mit der Schule und mit dem Direktor Herr Korta. Comme d'habitude, nous remercions aussi la firme de Conny van Grebel qui vont prendre en vidéo toutes les conférences. Ces conférences se retrouveront sur nos sites internet à partir d'un délai de 10 jours. Nous remercions Ralph et Conny qui sont au fond de la salle et qui mettent toutes leurs techniques à disposition. Genau, unser Dank, Anerkennung für Dreikast-Team mit Conny und Ralph hier. Ihr werdet wie gewohnt die speziellen Videos
vom Symposium finden auf der Website, wie in den letzten Jahren eigentlich. Und ebenfalls für uns ist immer eine Ehre und eine Freude, mit dem BGSM zu kooperieren. Das ist unser Official Partner und hilft auch in der Promotion. Und ihr weißt, als Members oder Mitglieder vom Verband habt ihr einen speziellen freien Online-Zugang zu diesem Journal. Eigentlich es ist eine Plattform mit unzähligen Videos, Podcasts, Blogs, Twitter, Facebook und es ist wirklich eine sehr gute Zusammenarbeit, die wir über Jahre haben. Comme par le passé ou l'année dernière, nous avons à nouveau le soutien académique et la coopération du BJSM, qui est le journal britannique de médecine du sport, tout comme les membres ont un accès gratuit à tous les différents articles de qualité qui se trouvent dans cette revue. On remercie à nouveau le BJSM d'être avec nous cette année. Dann zum 7. Mal werden wir sogenannten Poster Award, das ist ein Preis für Physiostudenten hier in den Schweizer Schulen. Dieses Jahr gab es 10 Abstracts, 3 wurden ausgewählt. Ihr findet die Posters hier in der Ausstellerfläche und ihr werdet, wie im Programm steht, vor der Mittagspause die 3 kurze Präsentationen, 3 Slides, 3 Minutes und dann Gewinner oder Gewinnerinnen werden um 14 Uhr bekannt gegeben. Großen Dank an unsere Vorstandsmitglied Lara Allet, welche das Ganze koordiniert und dann auch den Reviewers Dr. Maffioletti, Pascal Bourbon et Monsieur Monin de Genève. 7e édition du Poster Award. On a reçu 10 résumés, 3 ont été sélectionnés par un comité de lecture un comité scientifique composé par Dominique Monin, Pascal Bourbon et Nicolas Maffioletti, tout ça coordonné par Lara Allet, membre de notre comité. Ils présenteront durant le symposium leur travail et les posters, vous pouvez les visualiser dans la salle des exposants. On remercie le comité scientifique et Lara Allet pour l'organisation de ce Poster Award. Et puis aussi sur les chaises, vous avez vu, il y a un print-out du nouveau magazine online. Sorry. Deutsch. So, Entschuldigung. Also ihr habt gefunden die Heften vom Sportphysio-Magazin, also ich könnte das auch auf Italienisch. Aber und ihr findet, der Magazin ist natürlich gedacht nur online. Das ist auf der Homepage mit einem Klick. Findet ihr die iShoe-Version. Und hier wird auch unser Vorstandsmitglied Anita Zwalen am Nachmittag etwas darüber referieren. Vous avez remarqué sur vos chaises une revue qui s'appelle Sport Physio Magazine. Des physios pour les physiothérapeutes. C'est la 2e édition. Vous la retrouvez aussi sur notre site internet online et nous remercions la membre du comité Anita Svalen qui a coordonné cette 2e revue et pour son immense travail par rapport à cette coordination. Und dann noch, das ist der Official Hashtag von heute, so Sportphysio 2016, die auf Twitter sind, bitte versucht da ein bisschen Aktivität zu generieren, wie am Beispiel von unserem Dr. Boris Gojanovic, weil der ist immer sehr aktiv und ich werde auch versuchen, ein bisschen auf die Plattform so Keypoints oder interessante Slides drauf zu bringen. Pour les fans de Twitter, vous avez le hashtag du jour affiché. Et maintenant, place aux conférenciers. Je vous souhaite à toutes et tous une bonne journée et une agréable journée. Merci.